Ɛɛ, eva ɖo teƒe ɖe Israelviwo va le ɖe Juda nyɔnuwo le kplɔ tsɔ le va Israel. Esɔ ela te gblɔ be egbe ela te gblɔ be melɔ̃ nu ya vɔ esɔ la gblɔ be nye nye megalɔ̃ nu sia o. Nu ka le asiwò dzi be yeagblɔ na Mawu? Nya ka le asiwò? Esia nye eƒe lɔlɔ̃nu. Wò ya wɔ nu si ke wòdi be yeawɔ. Alɔ̃ egbe be yeawɔ nu ya. Vɔ esɔ la be ŋgbe yeawɔ. Nya ɖeke le asiwò. Ɖo to Mawu na wɔ Mawu be lɔlɔ̃nu. Ɖo to Mawu. Ebe gae. Esɔ ame ɖewo sɔ yi agble ŋdi. Ga si ɖeke ga wuieve ga ade. Etɔ fetutu na ame ame siwo va kpatakpatakpata eye wòtɔ fetutu na tututu gbã kaka va ɖo ame mamlɛawo dzi. Amewo va mate ŋdi kanya vɔ efe ke wòtso na ame yiwo va ga ade woa esɔ gba kple ame yiwo va ŋdi kpadzi kpadzi. Ame geɖewo do ɣli gblɔ bena, Míawo míeva ŋdi kpadzi eye nèdza tu fe nèdze fetutu na wo tso woawo dzi eye nètu fe ɖeka na mí. O nu ka míawo míewɔ dɔ wu woe. Egblɔ be hee bɔ nu egawoea? Ega wɔ blewu. Ya nu kae wɔ? Ega nye nu yi ke dzro Mawu kpakple nye kesinɔnu nye aga la eye Mawu Mawu wɔna nu si ke dzro be woawɔ eye naneke mele asiwò na wɔ o. Ave wò gake bɔbɔ ɖokuiwò kpɔ eya ave vɔa bɔbɔ ɖokuiwò ta menye tɔwòe o. He told, and take for example the parable of the vine dressers, when he takes, he called one vine dresser in the morning, come work in my field. He goes out again several times during the day, and he hires other servants to come work in the vineyard. When he starts to pay the workers who are in the vineyard, he starts from the person who came at the last hour, and he starts to pay him 1 million, 1 million, 1 million, 1 million, until he comes to the person who was there at the beginning, who bore the heat of the day. And he says, "What? You're giving me 1 million with this guy who didn't even work." He said, Go easy. Is it your money?" "No, it's my money." See, God is sovereign. He does what he wills. He does. Mawu wɔnɛ aleke wòdi ekɔkɔ na ame yi ke wòdi be yeakɔkɔ ɖe edzi. Ne edzi be yeabɔbɔ na ame aɖe hã eabɔbɔ. Ne edzi be yeaɖo ame ɖe fia aɖo fia. Ne edzi be yeakɔkɔ ame ɖe dzi akɔkɔe dzi. Aleke Mawu le. Moses, the king whom he will, he elevates whom he does what he wants. God is God. Efia ɖe Nebukadnezar menya Mawu o. Ele abe Satana ene gake Mawu kɔe ɖe edzi. Nebuchadnezzar, him, he doesn't know God. It's Satan. But God elevated him. Mawu wɔ be xexea katã woʋuna kpekpekpe le fia Nabukadnezar ƒe ŋkume. Gake Israelviwo yina afi ma va yi tu woabe nu ewolia. Considering how Nebuchadnezzar is, he elevated him. Even the children of Israel, they go and they pay their tithes in Nebuchadnezzar's kingdom. God wanted at that time that all the earth trembles before Les assiettes Nebuchadnezzar. de That's Dieu, what le he coupe wanted. de Dieu, tout ça là, on va chez Juda. The cups, the Mawu ƒe kɔpuwo kple gbedoxɔme ƒe nuwɔnawo katã wo katã wole Nebukadnezar ƒe asi me. God all goes to Le Nebuchadnezzar. fils de Nebuchadnezzar, Belshazzar, quand il va Belshazzar eke woxɔ Mawu ƒe ekplu kpakple eƒe ahasiwɔlawo la, eye Mawu gblɔ be eɖevia wɔble o eye Mawu ɖe eƒe asi sɔ fiɔ Belshazzar. Eŋlɔ nu nɛ mene tekel. Malgré Dieu dit, ah, mais tout, c'est pour eux. Mais quand il utilisait les concubines, Eyi ke wozã woaƒe Mawu ƒe aƒenunɔnɔwo be nuwo gbedoxɔ ƒe nuwo va zã kpakple woaƒe gbolowo kpakple woaƒe aziãviwoa, Mawu tsrɔ̃ wo. Mawu be yede le nudanu dzi ke ele hodzoe eye kpekpe aɖeke mele esi o. Ye hlẽ eƒe fiaɖuƒe kpɔ eye yekpɔ be eɖo nuwuwu. All the while this is going on, God still has his two eyes open and he's looking. One day when King Belshazzar, Nebuchadnezzar's son, he dares to take the cups and uses them to drink with his prostitutes, God says, "You, little guy, it's over for you." Just one finger that God puts on the wall. It's over. It was like game over for Belshazzar. God killed him as if it were a joke. Bien-aimé, Nye lɔlɔ̃tɔ, Dieu est Dieu. Mawu nye Mawu. Mais ce que lui veut de toi. Nu si ke Mawu le didi tso gbɔ la wɔe. That's it. Il ne faut pas dire que ça ne te regarde. Megagblɔ be e o, wò ya wɔe. Nu si ke Mawu di tso gbɔ la wɔe. Start to give arguments, reasonings. That Wɔe. C'est quoi, comment David il a péché, on va tuer de son sang. Ale ko David ya la wɔ nu vɔ̃ wo Mawu la va wɔ ame mamu ka o. What's your problem? Just shut your mouth quickly. Ya. Quand David même dit à l'ange, c'est pas moi qui a péché. David gblɔ be menye wɔ nu vɔ̃a. Wum eye na wu nye aƒemetɔ. Ame yawo nu kawo woawɔ? Tu ne sais pas comment on prie, comment on fait ça. Mawu gblɔ be meka o. Nyemate ŋu ada asi le gawuwo ŋuti, gbevuvi Israelviwo ŋuti ke wo menya leke wodona gbe ɖe tetea awu David o. Ao. They don't know how to pray the will of God. They don't know how to. Mawu muwɔe o. Let me do my work. Just shut your mouth. Dieu, Mawu. God. on va parler, on va pas finir. Ne mi dzi míaƒo nu ƒo egbe ku ɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ŋuti mímate ŋu awɔ egbea. Mawu lɔlɔ̃nu na Mawu. Quand Matthieu 9, Seigneur, quand il est arrivé, il dit, Matthieu, lève-toi. Est-ce que Mawu ƒe lɔlɔ̃nu Mateo ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 8. Egblɔ na Mateo yi ke nye nudzɔla be dze nye yome. You see, when God, Jesus, he called Matthew, Jesus, get up. Dze nye yome. As soon as the word proceeded from his mouth, Matthew gets up and follows him. Tous les disciples de Jésus, il n'y a pas paresseux là-bas. Yesu Aƒetɔ Yesu ƒe nusrɔ̃lawo katã kufiɔ mu mi kufiɔtɔwo nye o lɔ. Egatɔwo nye. Jésus ne prend pas les paresseux. Aƒetɔ Yesu Kristo metsɔ na wɔamenawo o lɔ. Metsɔ na kufiɔtɔwo o lɔ. Wo katã dɔwɔtɔwo nye. Vɔ mesi nye agbalẽ aɖe kpakple wo ne ɣletrikua eye mana tu fia leke mana tu fia leke fia leke o awɔ. Un village 800 plus. On va soif. Vɔa miva mi dzo miata afɔ miaɖe kɔƒewo me mianɔ tsikɔ mianɔ dɔwɔame mianɔ amama me mianɔ vivɔ me miaɖe kɔƒe kpakple kɔkɔƒewo me miagblɔ Mawu nya miakaka nyanyuia ɛhɛn nene Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le Mawu ƒe lɔlɔ̃nu enye esia. Going from wood to woods. That's his will. Ale Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le enye esia. Peut-être la femme de Matthieu a dit, inspecteur des impôts, tu Ɖewohĩ Mateo ƒe srɔ̃ agblɔ be o wò ya wonye gadzɔla ƒe aƒetɔ nu ka le wɔ dɔ lém nèlea? Maybe Matthew Eye ne si te ne kpasa ame sia ɖo. Ega efia ɖeke maxemaxe na woa? O. Nenye Yesu ma yome nèdzi be yeadzia, ke wa nye va kplo la mía dome kpa. From this day forth, you will never again eat of my cakes, never again. Ke nye va kplo dome kpa. Matthew, he doesn't care for cakes. Mateo kpasa Aƒetɔ Yesu Kristo do. Me ka be esrɔ̃ ate ŋu agblɔ be a ne ekpasa do nye magba dɔm akplo ao nya wɔm ke o. Ne mi ŋku gatɔ sia si ke kplɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ɖo doa, egblɔ nu ka wòle na me ma o hafi makpɔ agbe mavɔ mahã. Wogblɔ nyawo nɛ vovovo gblɔ mewɔ esiawo katã xoxo tso nye vifɛ me ke. Mewɔ esiawo katã tso nye vifɛ me ke. Nu ka gasusɔ na ame ma o mahã? O dada. Aha ŋlɔ mahã. Ne edzi be ade blibo la, ne edzi be anɔ blibo le nye lɔlɔme la, eya va sa nu siwo katã le asiwò nàtsɔ na ame dahewo eye nàva nadze yonyeme. Esia me nàkpɔ kesinɔnu le dziƒo me. Ebe ee, enya ka ya o? Tsɔ. Eo. Etsi blanui me elabena kesinɔnu geɖewo le esi. O, medze agbagba bɔ ɖo aya xelexelexele yɔ kpoa ava si te kua masɔ ganye asɔ na ya yɔ. No, mate ŋu dzedze o. Ee, mate ŋui o. Teƒe ma eye Aƒetɔ Yesu Kristo gblɔ bena asesẽ na ame siwo nye kesinɔtɔwo be woayi ɖe dziƒofiaɖuƒe la me. Ne wole gbɔgblɔm bena a sesẽ na etsitɔ be woayi ɖe dziƒofiaɖuƒe mea, woa eyi ke nye wɔmena ɖe anɔ bɔbɔ na wò ya. Etsitɔ yi ke si ga le enuwo katã le. Eye le gbɔgblɔm bena asesẽ bena e dziƒo. O wɔamenɔ yi ke hafi ne ɖe gbedoxɔ me nàte afɔ hafi aya. Tɔwɔ la bɔbɔ na wa ɖeka ɖe dzia. Tɔwɔ la gba sesẽ akpa. Be anɔ bɔbɔ na kposɔ bena wòato egoe be nàto abui be vo me. Wo na kesinɔtɔ bena wòayi ɖe dziƒo fiaɖuƒe la me. Nye lɔlɔ̃tɔwo, Mawu na xa kpe ɖe mía ŋuti bena míade asi mía ɖokuiwo ɖe Mawu ƒe asi me. Kronikatɔwo ƒe agbalẽ evelia. Kronikatɔwo ƒe agbalẽ evelia. Mawu gale ewɔm egbe. Satana mewɔ naneke o. Mawu kpɔna nu sia nu. Mawu ŋutɔ le kpe ɖe amewo ŋuti be woaɖe dzomavɔ me. Satana mele naneke wɔm o. O Mawu vi. Ya yɔ ŋkɔ vovovo na o. Oh, megaƒo nu o. Etsã la wɔ eƒe dɔ nyuie, ba kɔ nyuie ɖe eye wòayi do zɔmavɔ me nyuie. Ame sia ame le eƒe nɔnɔme nu awɔ eƒe dɔ nyuie ayi teƒe yi ke wòayi ɖe, wòayi teƒe yi ke wòayi nyuie, dzomavɔ loo alo dziƒo ta wɔtɔ o. Kronikatɔ ƒe agbalẽ ta kpukpui evelia eta 20 kpukpui 50. Verset 18 à 22. Voyons ce que Kpɔ ɖa. Tete Mixa gblɔ bena, Meta Yehowa ƒe agbe, ne menye nya si nye Mawu ato nam la, magblɔ o hafi. Écoutez donc la parole de l'Éternel. Eye Mixa gblɔ bena, Mise, mekpɔ Yehowa le fiazikpui dzi, eye dziƒo ƒe aʋakɔ katã le eƒe ɖusi dzi. Eye Yehowa gblɔ bena, Ame ka ate ŋu, ame ka ate ŋu aflu axa? Eye Yehowa biae bena, Aleke eye manyi le eƒe nyagblɔɖilawo ƒe nu me? Eye Yehowa gblɔ bena, Yi, yi, ena yi, ena va yi wɔe. Yi, ena va yi wɔe. Et fais ainsi. Le verset 22. Et maintenant, Kpukpui 22. Esprit de mensonge dans la bouche de Eya ta kpɔ ɖa, Yehowa ye de l'Éternel a prononcé du mal contre toi. Tso alakpagbɔgbɔ do eƒe nu nyagblɔɖilawo ƒe nu me eye Kenana ƒo tome na Mixa eye wògblɔ bena, Fi teƒe ka Mawu ƒe gbɔgbɔ do go le wò ƒom na wò? Eye Mixa gblɔ bena, Akpɔe gbe yi gbe ke na nɔ yi ɖe xɔme me aɣla ɖokuiwò. Eye Israel ƒe fia gblɔ bena, Mitsɔe Mixa eye miakplɔe na Amon eye miagblɔ bena ale si fia la gblɔ esi mitsɔ ŋutsu sia de gakpɔ me eye miatsɔ akpɔnɔ bolo kpakple tsi nɛ va se ɖe yi ke me magbɔ tso aʋa. Eye Mixa gblɔ bena, Ne egbɔ kple ŋutifafa la ke mɔa, Yehowa meƒo to dzinye o. Eye wogblɔ bena, Mia dukɔwo katã mise. Kpukpui 24. Amen. Vous voyez comment Dieu fait, non? Mikpɔ nu si Mawu wɔna. Ne Mawu di be yeagblẽ wò la, Il va envoyer les gens soi-disant prophètes. He sent self-proclaimed Parce que tu es adɔ ame ɖewo ɖo ɖa gbɔwò nàxɔ se be wonyi anyakplɔɖi anya nyagblɔɖilawo. Qui est sur ton cesse, non? Tu connais le nombre des étoiles qui est sur toi, non? Parce que ame yiwo nyi wò nyagblɔɖilawo wodze si efu ɖeɖe le ta dzi na wò, efu ɖeɖe le wò ŋutiwò eye oh ame sia sẽ wo le nu sia nu si ke le nye agbe ta. Oh efu yiwo katã le mi tome na ma enya woƒe xexlẽme eyɔ kpata xexlẽme kpata nam. Oh esẽ ŋutɔ nyagblɔɖila siawo sẽ katã elabena Mawu dze si wò enya nu si nèlɔ̃na. Ne wole amewo zum edzidzɔ na woa, ɔ adɔ ame ɖo ɖa o. Mawu awɔe. People you like to bring those people that insult other people so that they can refresh your heart because you know that one day you're going to go suffer cruelly, pain, painful, harsh treatments in hell. Je vous dis que Dieu fait tout. Il sait là. Mikpɔ Mawu wɔna nu sia nu. Satana mewɔna naneke o. Ao Mawu ŋutɔ wɔna nu sia nu. Satana mewɔna naneke o. Satana dɔna ma Satana Mawu dɔna Satana be wòawɔ nu si ke dzro ye Mawu wòawɔ. Mawu ate dɔ Satana ɖo ɖe me wòava flu wò. Satana la va gbɔ wòava flu wò. Mawu hã wɔnɛ. Satan to come and play with you. Parce que Dieu veut que tu meurs. Elabena Mawu le didim be yeatsrɔ̃. Il ne veut plus que tu vives. Mawu megale didim be nanɔ agbe o. Mawu le didim be yeatsrɔ̃. Mawu la to mɔ sia mɔ nu atsrɔ̃ wò. Ana dzi wò atri Les démons. Eye wòadɔ gbɔgbɔwo ɖo ɖa gbɔwò woagblɔ be mawudɔla wonye. Ne wogblɔ na be gbɔgbɔ vɔ̃wo nye abe gbeɖegbeɖegbeɖe gbɔgbɔ vɔ̃wo nye o. Eo be mibɔ nu yɔ mawudɔlawoe Tu vas aller, tu vas revenir. Ayi agbɔ va o magagbɔ va o. Ya nenema wole wa. Ya C'est comme ça que Dieu il est en train de vous utiliser. Nene Mawu zãna mi. Et vous croyez que c'est Dieu. Oui, c'est Dieu. C'est pas Satan. Be wɔ abe wɔ Mawue menye Satana ye o. It's not Satan, it's God. C'est pas Satan. Abe wɔ menye Satana ye o. Satan même là. Mawu ŋutɔe wɔna nu siawo katã, menye Satana ye o. Mawu zãna Satana kɔ wɔna be dɔ. Mise fifi be gbɔgbɔ aɖe va do go le Yehowa ƒe ŋkume eye eye Mawu gblɔ be meka madɔ ɖo ɖa wòava vlo Ahab kple eƒe nyagblɔɖilawo. Nyemelɔ̃ Ahab o, medzi be Ahab neku fifi lae. Gbɔgbɔ aɖe gblɔ be mayi mava flu wo fifi lae. Ebe ayi. Ɔ yi abe aleke nègblɔ ene. Aleluya. God says he doesn't want him, he doesn't take pleasure in Ahab anymore. He wants him to die. And he asks, "Who shall go and entice Ahab that he goes and fall at Ramoth Gilead?" And there's a spirit that says, "Yes, I will. By what means? I'll go out and be a lion spirit in the mouth of all his friends." Yes, go. God hardens his heart. Go. La volonté de Dieu, Père garçon, il faut faire mariage aux gens. Non, c'est faux. Mawu be lɔlɔ̃nu le Peter xexea katã va gbe me be ne wɔ mariage na amewo. Na ame na wo adze bibo le funu. Ils vont vivre, ils vont aller là. Wò ya nava wɔ mariage na amewo. Amewo la trɔ va yi ɖe zu vɔvɔvɔ. Ame yiwo Mawu lɔ̃ la, Peter na sɔ la awɔ mariage na wo. Wole yi ɖe dziƒo. O esi ɖe ta be nyawo yɔ ame ke nyawo. Kɔma xexea katã be la do sita na amewo. Mawu la ɖe mɔ na wo. La va do sita na amewo. Amewo la zu mavɔ me. Vɔ ame yiwo Mawu dzi Mawu to be ado sita na to ƒe xexea katã ela do sita na wo la ɖe dziƒo. O nuwuwu la o yɔ meka míawo ƒodo le mía si míate aɖu nu yɔ Peter na sɔ ɖeka pɛ ko ate xɔ dim gbɔgbɔ ƒodo le mía si. Milɔe va ne mía hã míasɔ ɖe míaƒe ƒodo me eye míawɔe alɔ ava xɔ ga le amewo si. Amewo si hã mixɔ ga le hã míakplɔ sɔ ɖe tsɔtsrɔ̃ me eye mía ŋutɔ hã míayi ɖe tsɔtsrɔ̃ me. Yeah, Mawu ŋutɔ ɖena mɔ be wòava eme. Mawu ŋutɔ wɔe nɛ. You refuse. Oh, since you like to refuse, and God used you as an opposition, He uses you. And so, yes, you also go. You make marriages to the people whom you want. You marry other people, and then all those people, one by one, they're going to die and they're going to go to hell. Likewise, you say the Father of is going to baptize the entire world. You say, No, I oppose, I refuse, I object." It's okay, go ahead. Those people that you're going to baptize, they're going to die one by one, and they're all going to go to hell. And you likewise are going to die. Again, another example. The Father of Nations is to receive all the tithes and offerings, but you say, No. We have the bigger belly than he does. Our stomach is pushed better, far out than his is." Okay, good, with your big belly. Keep going. You're going to send the tithes where you want, receive the tithes where from who you want. One by one, one by one, one by one, you're all going to go to hell. Die and go to hell. That's how God does. Since you want to be in opposition to him, Romains chapitre 1, verset 8 à 32. C'est comme ça que Dieu Romatɔ ƒe agbalẽ Quand tu ne veux pas parler la vérité, gbãtɔ. que tu m'invites. Non, depuis quand tu de l'église spirituelle, jamais dans la vie. Oui, tu ne t'en fais jamais, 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 comme Bruno qui chante. Jusqu'à quand tu vas avoir les yeux. Tout ce qui se passe derrière toi maintenant, hé, attaquez, mariez-vous tous les deux. Bam, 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 bam. C'est comme ça que Dieu fait. C'est comme ça. Ah, Quand dit ça d'abord. And those people, as also, like I said, spiritual Israel is going to come. Oh, ame geɖewo gblɔ bena dogo la trɔ zu Israel spirituel. Ame ao nya ma va o. Adze, adze, adze. Mi ma te xɔ nya dze si o. O ne eva va abe aleke wogblɔ na mi eve eve miatsitre ɖe mia nɔnɔewo ŋuti. Leke miawɔ miate ŋu kpɔ ŋkume mia nɔnɔewo. Romatɔ ƒe agbalẽ ta gbãtɔ ta ba kpukpui 29 yi sɔ yi. Miaxlẽ Mawu ƒe nya le Yesu Kristo Nazareth ƒe eye le esi womebu eŋu bena woalé Mawu ƒe sidzedze ɖe asi o la, nenema Mawu hã tsɔ wo de asi na tamebubu si medze o bene woawɔ nu siwo medze o. Ame siwo yɔ taŋ kple madzɔmadzɔnyenye katã, ahasiwɔwɔ, vɔ̃ɖiwɔwɔ, nutovowɔwɔ, ŋubiabiã eye woyɔ fũu kpakple ŋuʋaʋã, amewuwu, dzrewɔwɔ, beble, apasa, sakplisalawo, ameŋudzɔlawo, ame siwo léa Mawu ɖe fu me, vlodolawo, dadalawo, adegbeƒuƒluƒolawo, ame siwo doa nu ɖi vɔ̃ɖi, ame siwo meɖoa to woƒe dzilawo o, amenuveve o nublanuikpɔlawo, amenuveve ƒe lɔlɔ̃, ame ƒe nya o, ame siwo gbea avuléle kple ame. Woakpɔ nublanui o. Ame siwo nya Mawu ƒe nuɖoanyi dzɔdzɔe la kɔtɛ bene ame siwo wɔa nu siawo la, wodze ku eye womewua nu siawo ɖeɖe ko o hafi boŋ wokpɔa dzidzɔ le ame siwo wowɔnɛ la hã ŋuti. Amen. Amen. Ale si Mawu le enye si. Aleke wɔ nànya be yele Mawu ƒe lɔlɔ̃nu wɔm be yeayi ɖe dziƒo? Ne míekpɔ Mateo ƒe agbalẽ ta ade kpukpuiwo. Mateo ƒe agbalẽ ta ade kpukpui 10. Maxlẽ Mawu ƒe nya le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Lɔlɔ̃tɔwo, wò fiaɖuƒe nava me, woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wònɔ le dziƒo ene. Le nɔgba me nàdzi Aƒetɔ Kristo Yesu ƒe viɖe, menye wò ŋutɔ wò viɖe o. Ale wòle nye sia. Le nɔgba nàdzi Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe viɖe. Amen. Nàdzi Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe viɖe. Menye wò ŋutɔ wò viɖe o. Ame si ke le eŋutɔ ƒe viɖe dim la, nànya be ame sia Mawu le zazãm be wòaɖe dzo mavɔ me. Ne le ame siawo dome, ame si ke le ame siwo le di woa ŋutɔwo ƒe viɖea, akpɔ be woaƒe nuƒoƒoa wodzina nyagbe kewo sɔ defendre woa ɖokuiwo eye ne èle ame siawo dome la, nànya bena nèle dzomavɔ ƒe mɔ dzi. Woakafu Mawu. Ne èle wò ŋutɔ wò viɖe dim la, Mawu sɔ gbe be wòazã wò. Filipiatɔwo ƒe agbalẽ 2 kpukpui 11. Wo katã wodia woa ŋutɔ ƒe viɖe eye menye Kristotɔ o. Amen. Nèle wò ŋutɔ wò viɖe dim menye Kristotɔ o. Eye nànya be Satana ƒe lɔlɔ̃nu wònye. Mawu adɔ Satana ɖo ɖa wò gbɔwò wòava xɔ mewò anɔ akpe ɖe ŋutiwò nàyi ɖe dzomavɔ me elabena nèle wò ŋutɔ viɖewo dim. Mawu ɖeka ko wɔna esiawo katã. David ame nyanu wònye. Eke Shimei le David zum la, David gblɔ bena, o ɖewohĩ Mawu ƒo nu nɛ. Ne ɖe menye Mawu ƒo nɛ o la, a mawɔe o. Ɖewohĩ Mawu ƒo nu ƒo na Shimei be wòazu fia David. Medi be yeaɖo nya ku Mawu o. Ah, ne Absalom di be yeaɖe nye agbea, nu ka ta Shimei mazu mo? Ne Shimei le zu ma, eh, ɖewohĩ Mawu do na Mawua, lati ŋu wɔe. Ewɔe ɖikeke manɔ eme. Yefte be vi nyɔnu gblɔ na fofoa bena, Nu si ke nèbia Mawu eye Mawu na wòadzi ɖo la, wɔ nu si ke nègblɔ na Mawu ku ɖe eŋuti. Nu si ke Mawu di be yeakɔ mawɔa, wɔe. Gake meɖe kuku na wò, ɖe mɔ nam be mawɔ ɣleti eve nenye wò ya ɖe. Eye tɔwò nye Jefta eye nèbiae ɣleti eve be ne nae. Ɖe ɖe la wòatrɔ gbɔ va? Eye nèsi nèva yi tsi Amerika hafi nàva gbɔ va la, nètsɔ chaine aɖe do kɔme, nèle godevi me. Ame ɖe ko yi Amerika trɔ gbɔ va megadze si o. Eku glɛnzi ŋkɔ ɖo ebe ɖa me. Edo dzomafi ɖa me. Etrɔ sɔ chaine kpla kɔ. Ne ɖe nyi Jefta ƒe vinyɔnuvi eye etɔwò na wò ɣleti eve be nàyi nagbɔ va, aleke nèle dzo ɖeka dzi be nàgatrɔ gbɔ va nenema? Eye nàgblɔ be nye matsi gbea dzi, maɖu agbe, matsi funu, nye magava agbɔ va o. O, mi nyɔnuwo, ŋutsuwo katã, miva miado gbe kple nyuie ɖe hafi maku. Miva ne miava ku, ava do gbe kple. Ɣleti eve sia míasɔ paradiso hafi eku nado goma. Miva, miva, miva míanɔ agbe, míaɖu agbe. Ne midze ava wɔ nya ma ŋutɔ mage ɖe mia dzi ne mia katã miado gbe kple. Gake Jefta ƒe vinyɔnuvi mewɔ esia tɔgbe o. Enya eƒe Mawu ƒe asixɔxɔ, etɔa ƒe Mawu ƒe asixɔxɔ ƒe kɔkɔmea. Jefta vinyɔnuvia enye kɔtɛ nya be etɔ ƒe Mawua mɔ kɔkɔ be nye. Jefta efia Mawu ƒe mɔ ɖevi sia. Etɔ gbɔ va be yeasɔ avɔa be yeawu wò eye nèbiɔe ɣleti eve be yeadzo yeatrɔ gbɔ va eye he ɖe nàte ŋu trɔ gbɔ va be ye tɔ la va wu yea? Nu ka ta wònye ɣleti eve eye wòbiɔ? Ɖe wòdi be yeasia? Ɖe wòdi be yeasia? Ɖe wòdi be yeava nɔ eƒe agbe abe aleke wòdzoea? Ao, eva fa eƒe aƒenɔnɔ, aƒenɔnɔ ɖe Mawu ƒe ŋkume. Mawu zi ɖoɖoe kakakaka kpɔ be ɖe wòate ŋu awɔea? Nu si ke Jefta biɔ Mawua, Mawu wɔe. Azɔ ekpo tsi Jefta gbɔ hã be ye hã wòawɔ etɔ. Ne èle Jefta ƒe teƒe, ɖe nàte ŋu kɔ ɣi nàɖo viwò ƒe kɔve dzi nàwuia? Ɖe ŋusẽ sia tɔgbe le asiwòa? Ɖe edzi sia le asiwòa be nàte ŋu awu viwò nyɔnuvia? Vi akogoe nyɔnuvi akogoea? Menye ame evee le asiwò o. Bubuwo megale asiwò o. Eɖeka koe le asiwò. Ɖe nàte ŋuia? Ɖe nàte ŋu wɔea? Ɖe nàte ŋu awɔea? Jefta wɔe. Ewɔe aɖe. Nu ka dim Mawu le tso gbɔwò si nye eƒe lɔlɔ̃nu? Míakpɔ Mose ƒe agbalẽ evelia ta 35. Ne mète ŋui awɔ ɖe nàti ɖe dziƒoa? Ne Jefta mewu via nyɔnuvia ɖe wòate ayi ɖe dziƒoa? Ɖe wòate ŋu kpɔ ŋusẽ ɖe eƒe futɔwo dzia? Míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ evelia ta 32 kpukpui 29 sɔ ɖe 44. Mose tsi tre ɖe asaɖa la ƒe agbo la gbɔ bena, Ame si ke le Yehowa dzi neva gbɔnye afii. Tete Lewi viwo katã ƒo ƒu va egbɔ, eye wògblɔ na wo bena, Ale Yehowa, Israel ƒe Mawu la gblɔ esi, Ŋutsu sia ŋutsu nesa eƒe yi ɖe ali. Mige ɖe asaɖa la me tso afii yi afii, tso agbo nu yi agbo nu, eye ame sia ame nawu nɔvia ŋutsu, xɔlɔ̃via kple eƒe ƒometɔwo. Eye Lewi viwo wɔe ɖe Mose ƒe nya la nu, eye anɔ ŋutsu 3000 ku le dukɔ la dome gbe ma gbe. Amen. Le pasɔ ɖe ŋuti kɔa nakɔ yi akɔ he awu nɔviwò, awu tɔwò, awu nɔwòa. Nakɔ yi ado tɔwò, nɔviwò ƒe ƒodome gbee. Eye Mawu be esia nye be lɔlɔ̃nu. Esia dim yele. Wow. Tɔnye, mi ma mi nɔnɔwo lɔ. Míawɔ míawɔ yi be mi mi dza tɔ kakla mía nɔnɔwo kpoa míasi dzo. Woa ye. Masɔ yi makɔ do awua me nade aƒa haa. I take this one, I put it into my mantle, my coat, and I say, "Oh," I pretend that I just been struck by the sword. He just came. Maɖe asi ɖe gbe me awɔ. That's not it. Le père tue le fils Etɔ le viwo wum et le fils tue le père. eye eviwo hã le woatɔ wum. La fille tue la mère. Evi nyɔnuviwo le woanɔ wum eye woanɔwo hã le vi nyɔnuviwo wum. No exception. Mawu mele ame ɖeke be ŋkume kpɔm o. Lɔlɔ̃tɔ, ɖe minya Mawu ƒe lɔlɔ̃nua? Le ate ŋu wɔe egbea awɔ ame yi ke le kpɔma. Agbe yi ke lɔm nèle ne nasɔ ʋi oo nu si ke Mawu gblɔ mawɔ lɔ ɖe nàte ŋu wɔea? Ɖe nàte ŋu wɔea? Ɖe nàte ŋuia? Edzi le asiwòa? Be nàte ŋu wɔ nu si ke Mawu le dzidzim sɔgbɔ wɔa? Eye wowu ame 300 kple dzivɔwo eye eʋu le sasram abe tsi yi ke wokɔ kɔ ɖe anyigba ene. Blood is gushing out like water. Eye Mawu ƒe dzidzeme hẽ edzi dzedzeme. In his heart, my heart is at peace. Est-ce que tu as adoré le Dieu là encore? You're going to worship Ɖe nàgate ŋu asubɔ Mawu ma? Tu as aimé le Dieu là encore? Ɖe nàgate ŋu yɔ Mawu sia ƒe ŋkɔa? Miɖo ŋuti nam. Que Dieu nous aide Mawu nakpe ɖe mía ŋuti bena míate wɔ nu si ke wòle dzidzem tso mía gbɔ. La volonté de Dieu dans la vie de Saül. Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le Saulo ƒe agbe me. Que Samuel vient égorger le bouc ou bien le mouton d'abord. Gbɔ dzi ɖe bena Samuel ava wɔ vɔsa hafi nawɔ nu si dzina dzi nawɔ. Efia Saul le kabakaba dzi abe dɔmesasra ene eye eŋutɔ ƒu du eye wova yi wɔe va wu alẽ. Des combats, Dieu n'est pas dedans. Eye nɔvinye nàti ŋu ɖu avuawo dzi vɔ Mawu mele kpli o. Toi que tu gagnes, tu vas croire que tu as la victoire, Dieu n'est pas dedans. La va yi aʋa naɖu aʋa dzi axɔ se be Mawu le kpakpli vɔ Mawu mele kpakpli o. Réservé. Tu savais ce que tu es en train de te réserver. Ne ɖe nènya nu si ke Mawu dzra ɖo da ɖi na woa, malɔ gbe ɖe be yeasubɔ Mawu o. Les gens adorent Dieu à la colère de Dieu. Amewo le Mawu subɔm le Mawu ƒe dziku nu. With his anger, the way he's angry, they worship him. Tu peux faire ça. Ɖe nàte ŋu awɔea? Eye nenye Mawu lɔlɔ̃nu wònye wo da ɖe, awu tɔ o, awu nɔ o, awu dada o, awu vi nyɔnuvi, awu srɔ̃ o, ewo ŋutɔ srɔ̃ o. Je suis ton mari, hein. Eye srɔ̃ ŋu nyi le o. He looks at you, he says, "I'm your husband." Aleke nawɔ? Aleke nawɔ? Esrɔ̃ ŋu nyi le o. Aleke nawɔ? La wui loo. Mawu be wui. Kill him, slay him. Là, Dieu est ton méchant. Ah, Mawu trɔ zu Mawu yi ke nye ame vɔ̃ɖi. Megblɔ na mi nyuie bena ame si ke wɔ nu vɔ̃ ɖe Mawu ŋuti la, ele eƒe luʋɔ trɔm. Ele ku dim. Ame si ke tsitre ɖe Mawu ŋuti la, le ku dim, le ku lɔm. Nyateƒe wònye. Ne egbe be ma Mawu ƒe lɔlɔ̃nua, nya be ele lɔ̃ ku. Menye ŋutilã be eku ko o. Ao. Non pas celui qui va tuer le corps. Menye eku ŋutilã be ku o. Ŋutilã be ku yo. Vɔ na ame si ke ate ŋu awu ŋutilã abo ate ŋu wu luʋɔ faa. Nye lɔlɔ̃tɔ. Ɖe míesɔ gbe be míawɔ nu si ke Mawu le dzidzim tso mía gbɔa? Fais ce que Dieu lui veut de nous. Ɖe míesɔ gbe be míawɔ nu si ke Mawu le dzidzim míawɔa? Nu si ke míawo míedzi Mawu la wɔ wɔwɔ vɔ nu si ke Mawu dzi be míawo míawɔ ɖe míawo míesɔ gbea? Ɖe míesɔ gbea? Ce que Dieu veut de nous. Nu si ke Mawu le dzidzim tso mía gbɔ ɖe ɖe sɔ gbea? Ɖe ne sɔ gbea? Esaïe ƒe agbalẽ ta 20. Ce que Dieu veut d'Esaïe. Nu si ke Mawu le dzidzim tso Esaïe gbɔ. C'est ça la volonté de Dieu. C'est ce que Dieu veut de nous. Le chapitre 20, 2 à 3. À partir du deuxième verset au troisième. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Esaïe ƒe agbalẽ ta 20 tso kpukpui 2 tso ɖe 3. Fils d'Amon et lui dit: Va, Ɣemaɣi la, Yehowa ƒo nu, mexlẽ Mawu ƒe nya le Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ me. Ɣemaɣi la, Yehowa ƒo nu na Yesaya, Amos vi la, dzi bena, Yi nàtu akpanya le ali, eye nàɖe atokotawo le wò afɔ te. Tete wòwɔ nenema, eye wòɖe ama le afɔ ƒuƒlu le yiyim. Eye Yehowa gblɔ bena, Ale si nye dɔla Yesaya ɖe ama le afɔ ƒuƒlu le yiyim ƒe 3 sɔŋ la, dzesi kple kpɔɖeŋu wònye na Egipte kple Kus. O, nɔvinye, ne nye wò pastor alo nunɔla ɖe eɖokui amama mamayo mamayo. Ɖe nàgalɔ̃ be ame sia naganye wò osɔfoa alo wò kplɔla? Ɖe nàgalɔ̃ be nedo gbe ɖa ɖe tawòa? To pray for you again, still, yet. Avec le WhatsApp là. Kple WhatsApp yi ke bu alea, nakpɔ le WhatsApp dzi. Nakpɔ eƒe neku nɔgo. Eye nàbe nya ka ya o? Nu ka tɔgbe ya o? Nu ka ya o? Oh, Mawu bia esia be woawɔa? Ao, gbeɖe. No, gbeɖe, gbeɖe, gbeɖe. Mati me. Nu ka ya ma? Yo. Mawu ka nye sia o? What kind of God is that? Mawu ka nye sia o? Ɖe nàte ŋui ya? Ɖe nàte ŋui ya? Mawu nakpe ɖe mía ŋuti. Ne me wɔ nu si ke Mawu didi so gbɔwò, nu ka nàte ŋu susu o be Mawu ate ŋu dzra ɖi akɔ xe fe na wò ne mewɔ Mawu be lɔlɔ̃nu o? Ne mewɔ nu si ke Mawu le didim tso gbɔwò. What you conceive that God is reserving for you as recompense? What do you think? Qu'est-ce que tu attends de Dieu? Nu ka nèle What do you expect mɔ kpɔm na tso Mawu gbɔ ne mewɔ nu si ke Mawu di be awɔ fɛfɛfɛfɛ? Amama. Gogoligo. Oh, eka ya o. Over my head? Oh, My pastor. Osɔfo nye gogoligo. Adze. Edze ɖe va. Edze ɖe va. Oh, afɔ nye mayi ɖe gbedoxɔ sia me gbeɖe o, tsɔtsi sia me gbeɖe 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 o. Ƒuƒoƒe sia gbãtɔ kpakple mlɔetɔe nye sia nye afɔ ka teƒe ma. Ne eyɔm be vinya, ne mexɔ tome ne la, anya be Mawu ƒo nu ƒo ɖe ne me ne azɔ gogoligo. If I give him a slap, Anya, nye lɔlɔ̃tɔ. Nous parlons, nous parlons. Est-ce que nous connaissons ce qui est la volonté de Dieu de Lɔlɔ̃tɔ, míele nu ƒom papapapapa. Ɖe míedze si Mawu ƒe lɔlɔ̃nu le míaƒe agbe mea? Ɖe míewɔ nu si ke Mawu le didi tso mía gbɔ kpɔa? Ɖe míewɔe kpɔa? Ɖe míenya nu si ke Mawu le didi tso mía gbɔ míawɔ abe ebe lɔlɔ̃nu enea? Ɖe mínya? Osée 3, 1 à 3. Hosea ƒe agbalẽ Est-ce qu'on est 3 prêt ce que Dieu veut de nous? Are we ready to do that? What God, kpukpui gbã sɔyi what God wants ɖe from us? Are we ready? eve. Lisons dans le livre du prophète Osée, le chapitre 3, à partir du premier verset au verset 3. Je lis la parole de Dieu au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. L'Éternel te dit, Mexlẽ Mawu ƒe nya le Yesu Kristo Nazaret ƒe ŋkɔ me. Et est-ce qu'une femme aimée d'un amant et adultère? Aime-la comme l'Éternel aime les enfants d'Israël, qui se tournent vers d'autres dieux. Eye Yehowa gblɔ nam bena, gayi nalɔ̃ nyɔnu si ame bubu le lɔlɔ̃m eye wònye gbolo la, abe ale si Yehowa lɔ̃ Israelviwo ke woawo trɔ ɖe Mawu tutɔwo ŋu ene. Wole wɔtsetsewo ɖu gbolo lɔm la ene. Tete metsɔ klosalo sekel 50 kple bligome ɖeka gba ƒeƒle eye megblɔ nɛ bena, nɔ gbɔnye kpoo eteƒe nadidi mègawɔ gbolo o eye mègaɖe ŋutsu bubu aɖeke o eye aleae nye hã manɔ na wò. Ɖe nàte ŋu awɔea? Esrɔ̃wò anɔ dzɔŋke, dzɔŋke. Ame ke nyi tsitsa gã le gbolowɔwɔ me alo le dekɔn. Ame ke nyi tsitsa, nyɔnu tsitsa. Ɖe nàte ŋu alɔ̃ aɖe ame sia hasi ƒe amegã? Hasi, hasi. Nyɔnu yi ke kpa kpakple ŋutsuwo katã, edɔ kpakple ŋutsuwo katã le anyigba ya dzi eye wòava gbɔwòa, agatrɔ yi ɖe eƒe dɔa me le lolo me eye nanɔ ha dzi be, Nye Mawue nyɔ, nye Mawue nyɔ, nye Mawue nyɔ. Nanɔ ha dzim alea. Be Mawu nyoa, anɔ srɔ̃wò kpɔm wòanɔ hasiwɔwɔ dzi. Elabena Mawu na wò gbolo nyɔnua. Ɖe dzi adzɔ wòa? Eye esia nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Eye Mawu gblɔ be Hosea lɔ̃e abe aleke nye hã melɔ̃ Israel-viwo ene. Hosea xa gblɔ be, O, nu ka nye amewo dzi wɔ? Ɖe enye dzi Israel-viwoa? O, ne ele alea la, na manya nyɔnu sia, matrɔ ɖe nyɔnu bubue. O. Mose biɔ Mawu be, Ɖe nye dzi Israel-viwoa? Ɖe nye dzi Israel-viwoa? Melɔ̃ be nàwum. Enyo nam wu be nàtsɔ agba sia ada ɖe dzinye. Nye lɔlɔ̃tɔ, ɖe mídze si nu si ke woyɔna be Mawu ƒe lɔlɔ̃nua? Ne ame aɖe gblɔ nane na mia, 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 miakoe. Ɖe mi nɔna gbedoɖa dzi ne ame ɖe gblɔ be Mawu be leke, Mawu gblɔ nam leke, Mawu ɖe mi dona gbe ɖe ɖa mia ta abe aleke David dona gbe ɖe ene abiɔ Mawu be lɔlɔ̃a? Ɖe mi biɔna Mawu ɖa ɖe nu si ke amea le gbɔgblɔa ɖe, ɖe wònye nyateƒe nyawo le eƒe agbe ta? Ɖe mi dona gbe ɖa alo nu kawo mi gblɔna o? Alo leke mi kpɔna nuwo ɖo? Eye Hosea wɔ nu si pɛpɛpɛpɛ Mawu gblɔ nɛ. Ne Hosea va yi kplɔe gbɔ va aƒeme la, nyɔnua gatrɔ ɖa ɖe teƒe ma. O Hosea eɖena esrɔ̃a ŋutsuwo le srɔ̃a dzi. Eɖena ŋutsuwo le nyɔnua dzi. O esrɔ̃nye wonye, mi mia esrɔ̃nye wonye, mi mia srɔ̃e o. Ɖe nàte ŋu awɔea? Edzi adzɔ wòa? Ne ebe yeawɔ la, nyɔnu bubu, ŋutsu bubu aƒo wò. Eɖo la nye be menye ŋutsu sia ŋutsu ye nava ɖe le nyɔnu sia dzi o alo srɔ̃a dzi o, wòdze be srɔ̃a dzi o. Ŋutsu aɖewo le woawo sẽ ŋu ne ebe yeaɖe wo le nyɔnua dzia, mi la te da akɔfa. Mawu nakpe ɖe mía ŋuti nɔvi lɔlɔ̃tɔwo. Miganɔ nu si Mawu dzi be míawɔ, Mawu le dzi be míawɔ o, nu sesẽ o ke Mawu dzi be míawɔ o. Ke boŋ mina míado bubu Mawu ŋuti eye mina míaʋuʋu míadzo nyanyanya le eƒe ŋkume abe ale ke wòbia mí le be míana ɖe míle vɔvɔ̃ na ye alo ɖe míle dzo nyanyanya na ye Mawu, ɖe míle vɔ̃ ya mina míavɔ̃ Mawu, míazɔ nyanyanya le Mawu be ŋkume. Ne Hosea nye miabe pastor eye ava ɖe gbolo, adze gbolo veviwo ɖe miagate ŋu lɔ̃ be Hosea neganyi yewoƒe kplɔla alo yewoƒe osɔfoa? Eye ɣesiaɣi wòasi te ayi ɖe dekɔme, ayi ɖe mɔtome, ayi ɖe gbolo dzi. Ɖe mialɔ̃ be pastor sia si ke nye Hosea aganye miaƒe pastor yi ke aɖe gbolo nyɔnu adze gbolo viwoa? Ɖe miate ŋuia? He goes, brings the wife back home. She goes back again to John K. He brings the wife back home. Ɖe míalɔ̃ ne lɔ̃tɔ edzi sia ate ŋu anɔ asiwòa? Eye nàkpɔ esiawo katã kple wò ŋkuwoa? Eye Mawu le gbɔgblɔm Hosea bena, Hosea, lɔ̃ nyɔnu sia abe aleke melɔ̃ Israelviwo ene. God tells you, Hosea, love the wives, love the women. Bébé, en te disant, prends une femme prostituée, et tu l'as pris après, il retourne encore, et il faut le ramener. Et puis tu dis, il faut l'aimer comme j'ai aimé les enfants d'Israël. Comment tu vas faire? Aleke nàte ŋu awɔ ne Mawu sɔ ɖevi aɖe na wò ele gbɔgblɔm bena, lɔ̃ nyɔnu sia abe aleke melɔ̃ Israelviwo ene. Aleke nàkpɔ Mawu? Aleke nàkpɔ Mawu? Nàbiɔ nya ɖokuiwò ɖewohĩ nàgblɔ be, o Mawu melɔ̃m o. Nu ka mewɔ na Mawu? Evɔ̃ ka mewɔ na Mawu? Nyemedze si nyɔnu aɖeke le nye agbe me o. Mevɔ̃na na Mawu. Eye esia nèdze mawɔ egbea. Aleke wòle wu na wò nàtsɔ nyɔnu yi ke le afi na ma na ma nèva tsɔ gbadago nyɔnu gbadago ya na ma. Oh, le eƒe gbe mea, nu si ke wòwɔna sia, gbolo be wowɔna, gbolo wònye eye enye dɔ be wɔna. Enya egbe neva le gbɔgblɔm bena maɖe nyɔnu sia. Kpɔa enye ɖeka pɛ nekpɔ le Israel be maɖe nyɔnu ya. Hã, enye la ɖe nyɔnu ya. Vɔa mevona na wò Mawu. Eye esia nye wò lɔlɔ̃nu le nye agbe me. O Mawu, kpɔ esia kpɔ nye lɔlɔ̃nu le nye agbe mea be mava ɖe gbolo. Enye ke léna be na ɖokuinye, nye medze si nyɔnu vi aɖeke le nye agbe me o. Ah, comme esi wònye Mawu nènye wòwɔe wɔm la, na be wò lɔlɔ̃nu nava me nye agbe me. Eye menya be sida kpakple gonokɔsi kple syphilis wole teƒe va nya ma be lé wo lɔ. Ebe nya ma funu. Mawu enyo nenea. Dɔléle le funu vavã. Ame geɖewo womedona condom o. E vɔa amewo woado kpakple nyɔnu siawo. Enye la va gbã ƒu wo. Enye aɖo lã wo. Mawu o mle wole bu tame alo enya nu ŋutɔ loo. Se nu yi ke gblɔm mele gɔme Mawu. O kpɔe enye la va ɖi amewoa? E ok meɖe fɔ o. Enyo meɖe fɔ o. Enyo nenea. Enye ɖeka pɛ kple kpɔ le Israel. Israel kpokpoea. E kofi veviwo yi ke wobe ɖo ɖa toa. Me mekpɔ woawo ya o. E kofi be viwo meɖona to o, womebuna o. Kpɔ womesɔ gbolo na wo be woaɖe o. Kpɔ enye kpɔ le kpɔ le Israel blibo enye. Enye ke dona bubu ŋuti o, vɔ̃na na o Mawu. Enye nekɔ agba sia da ɖo ta dzi na. E Mawu enye nenea. Nyɔnu sia nedze dziwò tso ŋdia wetrɔ hafi woada asi ɖe ŋuti o eye nèkɔ na nye hã memaɖea? Eya wumee. Nyɔnu ka ya o? Meka ɖe edzia? Ao Mawu, ve nunye, kpɔ nublanui nam dzroe. Nyɔnu ya la wumee. Ŋkeke sia ŋkekea eyina ɖe teƒe ma. Me meyina afi ma ahe va aƒe me gake egbatrɔ yina. Egbatrɔ yina. Womagblɔ gblɔ nya ɖeka ye o. La wɔea eye ese la gblɔ be Mawu be lɔlɔ̃nu nya. Hosea ƒe ƒometɔwo nu ka miedzi be woawo la gblɔ? Hosea le ka ɖe be Mawu ƒo nu ƒo na woa? Mawu ke melɔ̃na hasi matrewɔwɔ be nya o. Mawu ke kɔkɔenyenye ƒe Mawu melɔ̃na nu makɔmakɔ o. Eye edɔ ɖa dekɔn. Eye nèle gbɔgblɔm na Mawu be yealé be nɛ abe aleke yelé be na Israelviwo ene. Míedzi le Biblia me míekpɔ mele kaka so Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ kaka ɖo nyagblɔɖi ƒe agbalẽ mea míekpɔe o. Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me míekpɔe o. Míekpɔ nya o. Mímaxɔ nya ma dzi se gbe esɔ o. Mímaxɔ se gbeɖe o. Paul gblɔ na mí be ne mawudɔla bubu aɖe va gblɔ nya bubu aɖe, mí megaxɔ se gbeɖe o. Mava eme gbeɖe, mímakura gbeɖe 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 o. Eh. Let it be a curse. That is not no. Nyɔnu xɔ nya dzi se o. Ʋu ŋku nyuie ɖe lo. Kpɔ Biblia me na ɖo. Fi ka nèse nya ma le o? Mawu kɔkɔetɔ be kɔkɔetɔa. Mawu kɔkɔetɔ be kɔkɔetɔa. Ato na be nava ɖe gbolo ashawo be ashawo vi. Ele nyuie ɖea? Mègagblɔ nya ma ke o. Azi ɖoɖoe. Bɔ nu. Shut up. Leke Mawu ƒo nu ƒo na wò le ŋutega mea, drɔ̃ mea, ɖeɖefia mea? Mawu ato na be awɔ esia. Wɔ blewu na wò agbe. Mele alea sã o, Hosea. Le gɔmedzedze me mele alea o. Le gɔmedzedze mea, mele mele alea o. Míedze si o tso gɔmedzedze me. Vɔ kpɔ ŋkume ɖa. Le trɔ kekekekeake. Ŋkuwo me katã trɔ zu gbolo be ŋkume Hosea. Mawu megale Mawu megale kpakple o. Kpɔ ɖokuiwò dzi. Mawu dzo le gbɔwò xoxoxoxo. Mawu megale kpakple o. Eye nèxɔ se be míawo míava wò ƒuƒoƒea alo gbedoxɔ mea, eyi ke nye ashiawo, gbevuwo, gbolowo be tsɔtsia. Eye míenye gbolo vitukpuiwo gake aƒenɔ, aƒenɔ gã, gbolo aƒenɔ. Ame ke akpe na wò. Zɔ mɔ nyuie, emɔ dzi nezɔ na wò. Azɔ kpakple gbolowo, emɔ nezɔ na wò. Ne miele Hosea ƒe ɣeyiɣi me, ɖe mienya agba yi ke le edzia? Nu si ke woase le lɔlɔ̃ yi ke woɖo na Mawu, vɔvɔ̃ yi ke woɖo na Mawu. Ne Mawu bia wò nya siawo egbe be nàwɔ ɖe, ɖe nàte ŋu awɔ Mawu ƒe lɔlɔ̃nua? Aleke wòanɔ na wò? Ɖe nàte ŋu awɔea? Ɖe nàte ŋu awɔea? Efia ƒe agbalẽ gbã. Lisons dans le premier livre des Rois, le chapitre 20, le verset 35 à 36. Je lis la parole de Dieu au nom puissant du Seigneur Jésus-Christ. L'un des fils des prophètes dit à son compagnon, D'après notre Nyagblɔɖilawo ƒe vi aɖe gblɔ na eƒe vi bena, Le Yehowa ƒe gbeɖeɖe nu ƒom. Eye ŋutsu sia gbe be yemaƒoe o. Eye wògblɔ nɛ bena, Le esi medzi be yeaɖo to Mawu ƒe gbe o la, kpɔ ɖa, ne èdzo le gbɔnye la, dzata ado go le gbe me, eye wòavuvu eyi ke wòdzo le gbɔ la, dzata vuvui. Kpukpui 39, Eye wòkpɔ ŋutsu bubu eye wògblɔ bena, Ƒom, meɖe kuku na wò. Eye ŋutsu sia eƒu eye wògblɔe. Amena. Mele anyi kpo. Nɔviwò, ame aɖe, amea mewɔ nuke naneke na wò o. Mewɔ naneke na wò o, nègblɔ be ƒom, ƒom. Aɖaŋudzedze ya. Ɖe nèdze aɖaŋua? Ɖe nèdze aɖaŋua? Ƒom, mo, mewɔ naneke nam o. Eye nèle gbɔgblɔm na Mawu be yeaƒo, maƒo wò. Mewɔ nane nam o. Nye kple wò mímele adzre me o. O, maƒo wò. Esiae nye Mawu ƒe lɔlɔ̃nua. Ne nyemeƒo wòa, nyemedza oa, dzata ado go avuvu. E, ele gbɔgblɔm na ne nyemeƒo wòa be dzata ado go avuvu. Dzata neva. Dzata neva. Dzata neva. Nya kae nye esia o? Ne nyemeƒo wò la, dzata ava aƒo avuvu. Dzata neva. Nye lɔlɔ̃tɔwo.